Ieu lé gob saleh that tanyoe. Ijak ureuëng jak teumanyong bak geutanyoe. Nyai tanyoe na piasan pih saboh. Kira-kira hanjeuet bék peutheun ide, Teungku. Bék peutheun ide, asai nyang penting na jawaban. Kira-kira jawaban itu didukung tidak dengan apa yang ditanyakan? Itu pikirkan. Dan bék malée tapeugah hanjeuet. Daripada sesat gob, mumang gob, teumakot gob. Ijak ureuëng jak tanyong bak geutanyoe. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam. Peue na peugah?" "Meunoe, Teungku. Lôn nak tanyong lumpo bak droen." "Peue lumpo?" "Lôn beuklam lôn lumpo, lôn sôk bajée putéh ngon peurumoh lôn. Na sinyak-sinyak lom ramé-ramé kamoe keunong bajée putéh mandum. Kalian preuek teukeupak lôn. Nyan kiban muphom, Teungku?" Itanyoe iéleumé pih that. Takheun bak ureuëng nyan. Berarti ka keujeuet neuseumayang-seumayang nyang sang isyarah-isyarah maté nyan. Meunyoe bajée-bajée putéh, sang ka toe-toe malek mawöt bak droeneuh, nyan peue jawaban pungo nyan? Kon na jawaban laén nyang jeuet tabi. Oh, pakaian putéh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Pakon, Teungku? Berarti hana treb lé doa droeneuh akan geukabul lé Allah. Akan troh neujak u tanoh suci, neupakai pakaian ihram. Kon jeuet jawaban. Keupeue tapeugah gob ka toe ngon malek mawöt? Ladôm tanyoe meunan, hana jaga bahasa, hana taeu kondisi, hana taeu ini sikonnya bagaimana. Nyoe keadaan kiban, kiban cara tapeugah bak, nyan payah tapeulajari, Teungku. Kon ho nyang tajak jeuet taurôn neujeuet peue nyang galak, tanyoe tapeugah kon. Lagée tajak bak ureuëng sakét, bak rumoh sakét. Treb ka tanyoe ngon bilom kan? Tajak bak ureuëng sakét, taeu ka meuhah-meuhah lapah. Geutanyong bak keuluwarga, treb ka lagée nyan. 3 minggu hana glah lom. Ka 3 minggu. Sayang, sayang. Mai droeneuh keujeuet inoe hak barô trok. Nyang keu sanyoe kuwoe bak ureuëng meuninggai deh. Nyan phon jak peugah. Nyang gobnyan adak meudeh lam 5 minét sigoe, nyoe sidetik sigoe. Geutanyong lé keuluwarga ureuëng sakét, "Soe meuninggai?" "Ureuëng gampông tanyoe." Gobnyan hana meuhah-meuhah, meuninggai ju keudroe tiba-tiba. Nyan na payah tajak peugah bab ureuëng maté nyan. Adak meudeh na itheun meusigoe minggu teuk. Maka jih taeu kondisi. Adan bék tapeusakét até gob ngon jawaban geutanyoe. Igob han ikheun, "Uma Teungku bék meunan neujaweueb." Han ikheun Teungku meutuah. Tapi setidaknya membuat takut mereka. Watée iwoe teuingiang-ngiang, teuingat-ingat ni, teubayang-bayang, "Peue tai kèe ka toe keu maté, peue tai kèe takot keu maté." Hana peue-peue kan? Makanya Umi, meunyoe trok aneuk muda ijak bak droeneuh, reuncana jak lamar aneuk droeneuh, neutanyong bak dayah teuh neubeuet, glah padum ka. Beuneutung mi meutuwah aneuk dayah lam rumoh tangga, nyak seulamat aneuk dara droeneuh. Na aneuk neulagak-lagak, bék neujok keu toke chip, bék neujok keu toke sabu. Droeneuh asai ka kaya ka jeuet, kon kaya peureulée mi seulamat aneuk. Ka lheueh tadidik geutanyoe mi meutuwah, bak saboh pijét han tabi suntoh bak pijét. Ha, tatampa pijét-pijét. Jamok pih beungéh teuh. Beungéh teuh keu jamok. Watée ka rayeuk beugét lah tamita judoh keu aneuk miet dari teungku mantong. Meunyoe trok aneuk miet muda reman sigoe-goe, sigoe-goe. Na trok aneuk miet muda teukalon aneuk dara lagak saboh. Lagak aneuk muda, aneuk dara rumoh nyan umpama ya kan. Ijak aneuk muda keunan. Ma aneuk muda droeneuh bék neukalon keu gasien ngon kaya. Beuneupatéh, lôn kon ureuëng kaya, Teungku. Lôn dari keuturonan ureuëng miskin cit. Hana sapeue na kamoe. Ha? Bahkan ureuëng syiek lôn ureuëng peurantauan dari India keudeh geujak meurantau keunoe u Aceh. Tapi uroe nyoe dumpeue ka neubri lé Allah. Dumpeue ka na. Artinya apa? Bék neukalon watée trok aneuk muda gasien seolah-olah memang gasien sabe, gohlom teuntée Teungku meutuah. Kadang aneuk muda nyoe memang ureuëng jeumot keureuja, item keureuja, ureuëng na ibadat. Apa salahnya? Bak ijak aneuk muda hana pangkai, hana sapeue pih jih. Ineuk jak bak rumoh dara barô, Honda tan. Nyang na ti Honda mugée pisang inan ipinjam siat. Pak, ambil Honda ta. Man keupeue Honda lôn? Na kalon dara barô ta. Mai item tajak ngon Honda drat-drat meunoe. Keunan hai item Honda laén pih tan, Pak, neubi ju siat. Icok lé aneuk miet muda nyan. Watée diengkol 19 goe. Keuneuk peureulée jak ôt nan 19 goe bèk taengkol. Watée taengkol su jih lagée karab-karab su geulanteue nan. Gedeng, gedeng, gedes. Gedeng, gedeng, gedes. 19 itingoh, barô udeb. Nyan su meuubah-ubah jih. Macam-macam su. Nyang keu ngon honda nyan jak. Trok keunan bak rumoh calon dara barô, bak pintoe rot kon Teungku meutuah. Geukheun lé calon mak tuan, "Hai dara, ka ci eu siat, peue bot ka teungoh rumoh geutanyoe peue?" Nyan cara peugah. Nyan honda aneuk muda bunoe, memang honda meutuah jih, hana pakai aneuk gunci. Watée ineuk dong hana payah peulon honda memang, ngon bintéh rumoh dara barô nyan hinan pupok jih dong keudroe. Geukheun lé calon mak tuan, "Soe nyan?" "Nyan abang jih, mak, nyang geupeugah hai, geuniak lakée lôn." "Peue geupeugah? Nyan model honda lagée bot lagée nyan keunan jak lakée kah? Peue hana ideu'eu ateueh droe? Peue hana sadar jih?" Aneuk muda nyan i luwa weueh até deungoe, "Ya Allah, keupeue geujak hina honda, padahai nyoe kon honda droe ku." Ya kan? Weueh até gob nyang keu jih su tanyoe bék leupah-leupah. Nyang neukalon Khadijah watée geujak lamar lé Abu Jahal. Nyan cukup hayeue Abu Jahal watée jak lamar Khadijah, Teungku meutuah. Lam sejarah kan sering neudeungoe kan? Ijak Abu Jahal keunan. Watée keunan, walaupun ikeue ureueng inong berwibawa memang tanyoe han glah su tu. Nyan payah taakui deungoe. Ureueng inong meunyoe sopan, apalagi pakai cadar. Tapi nyang pakai-pakai cadar lôn kalon na padum droe bunoe, kalian pertahankan cadar kalian. Uroe nyoe na teubiet lom isu di lapangan. Ha? Lheuh pat geubeuet hom geuh, hareuem pakai cadar. Nauzubillah. Kana ureueng peugah nyan. Enteuk neupreh-preh akan trok bak geulinyueng droeneuh. Ha? Karab paké nyan, karab paké. Teuka kalon jalur enteuk rhot keu wajéb nyan. Neupeutheun cadar nyan. Tanyoe meunyoe muslimah keunong bajée syar'i, pakai cadar lom, nyan ureueng Teungku teutap dihormati, meuwibawa geutanyoe. Nyang demikian kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ha? Watée trok ureueng cit, cit hana jipeubuet peugah, tapi bék kreh-kroh. Hai aneuk dara lôn, bék kreh-kroh jih keu aneuk dara. Bék lagée, apa, empang nyan, empang kreh-kroh nyan. Nyang model pakai leuweue legging i luwa, alah hai ma tu. Legging u luwa ipakai, ka hana ulée. Legging nyan pakaian dalam. Maka jih hana lé akhlak nyang tapeugah di awal pembicara bunoe, pat hana akhlak. Hai legging. Óh lheueh nyan iduek lagée raga mugée meunoe likot agam. Model kam tungkup ju nyoe. Nah, tanyoe kamoe jak bak jalan len, bak tutu. Lakoe, lé lakoe, lé cowok i sigam nyan. Jih mat HP. I sinong nyan meugaya-gaya. Nyan hana jiteupeue isyarah lagée nyoe, hana jiteupeue agam bangai, agam bakong nyan. Ureueng inong asai ka idong foto ipeugét meunoe, nyan ka na lagu jih, cukok bagi dua. Arti jih nyang cikok-cikok bagi dua, nyang teupat baju sidroe. Nyoe ka lagée nyoe beumuphom, nyoe tanda nyoe. Nyan ureueng inong, asai ka idong foto nyoe ka jitanyong nyoe. Nyan peue dua kah? Peue, sigoe ata lôn, sigoe ata gob. Na dua droe. Hana puléh-puléh bangai. Nyan bajée neujaga Teungku meutuah, adék-adék lôn, ha, neujaga pakaian-pakaian. Khadijah cukup meuwibawa that Umi, wibawa that Khadijah. Sehingga watée trok Abu Jahal keunan watée geuniak lakée, reuncana geuniak lamar. Sabab geukalon aneuk-aneuk miet muda nyang jak keunan bak Khadijah tari that. Memang lagak Khadijah, memang janda tapi lagak. Lagak Khadijah watée trok aneuk miet muda, ilum lé Abu Jahal. Nyan, ka lagée kée kheun, hai tem, hai tem. Sabab Abu Jahal teumasok ureueng kaya. Abu Jahal teumasok ureueng kaya. Khadijah seb kaya. Kaya that Khadijah. Maka jih meurasa diri Abu Jahal, aneuk muda nyan gasien-gasien dan pane yatim nyan. Kapreh kujak droe ku, nyan tim sidroe hai tem ilum. Watée ka abéh woe aneuk miet muda, ijak teuk Abu Jahal keunan. Troh keunan watée geutanyong lé Khadijah, "Assalamualaikum," ka rhah nampu jaweueb. Ka rhah nampu jaweueb. Seunga meukeutap. Geutanyong meugoe-goe lé Khadijah, "Peue na Abal Hisyam?" "Hai, reuncana neujak meurumoh tangga ngon droeneuh," atau sebagainya lah, gaya bahasa dan sebagainya. Tapi hai teubiet bahasanya. Geutanyong bolak-balik lé Khadijah, "Peue na pakat?" Hai, ata tasot, ata tasot, ata tasot. Harôh iteubiet su nyan kong dua. Laén ngon ureueng inong kreh kroh bunoe. Nyan babah rauh jeuet meurumpok. Hai, kiban, padum mayam? Hana peue meuhamai dak bang, sai kana 15 mayam ka jeuet. 15 mayam lagèe nyan lagèe tupèe binéh jalan neutueng droeneuh muda. Oh, aneuk muda lôn ka. Meuteumé ngon luwi lejing luwa ipakèk. Meuteumé bak binéh-binéh tutue teungoh mugreb. Neutanyong lé droeneuh, padum mayam, 15 mayam. Jadèh neutem. Hai 15 mayam padum ka jinoe, si mayam 2 juta 600. 10 mayam 26 juta, tamah limong mayam teuk. Tabloe na aneuk leumo na cit laba teuk. Nyoe neujaga-jaga tanyoe, neuhati-hati ureueng syiek lôn. Pilihlah calon untuk aneuk-aneuk geutanyoe yang dapat menyelamatkan mereka dari kehidupan dunia menuju kepada nanggroe akhirat. Beuék jibimbing aneuk geutanyoe. Neukalon peurumoh-peurumoh teungku uroe nyoe pada umumnya. Ateueh nama peurumoh teungku, ho siuroe meutamah tari teungku meutuah. Óh lheueh nyan pakaian peurumoh teungku cit neukalon. Pakaian peurumoh teungku, yum-yum 300, 500 teungku. 500, 600, nyan bagian bajèe syar'i nyang leungkap ngon cadar nyan, karab trok 600 ribèe saboh nyan. Neupeugah dah hana péng teungku. Maka jih sayangi, cintai mereka gurèe-gurèe geutanyoe, dak jeuet cit beuneuteumé sidroe untuk jodoh aneuk droeneuh, mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Inilah pesan daripada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi, nyoe mantong Maulid Nabi tanyoe. Hana trép lé ka itamong Isra Mi'raj. Tameuseulaweuet tiga sapo keu Nabi tanyoe kan jeuet. Tapi beuserentak teumandum. Sigoe beuna hadirin malam nyoe tameuseulaweuet. Shalla alaikallahu ya Adnani. Nyang jeuet putra. Kan tanyoe keunan neukheun, lôn peugah lôn, tameuseulaweuet sigoe jeuet mi. Jeuet. Watèe lôn meuseulaweuet, pakon tinggai sidroe? Man teungku keu jeuet teupeue lé kamoe hana meukheun. Ilôn lôn kheun ngon babah hana lôn deungoe ngon geulinyueng. Lôn kheun ngon babah nyang lôn deungoe atra droeneuh kheun. Peue atra lôn deungoe seudangkan droeneuh hana neukheun. Lôn ulang. Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Saf. Hanjeuet nyoe. Lôn su sagai hai lôn tarek teuga teungku. Meunyoe lôn kheun bacut-bacut, droe lôn mantong hana neutem ikot ureueng droe. Peue hanjeuet soe kiban? Kya hua? Nyan jeuet. Jeuet nyan. Nyan kon lagu teungku, ilôn deungoe kutanyong bak droe peue hawa. Neupike bak meulagu ilôn, teungoh tapeugah meuseulaweuet, kiban taneuk meulagu. Lôn tanyong ilôn, kya hua, peue na hawa? Peue hawa paleuet, peugah. Kya hua tera wada? Na hawa bada? Wo kasam. Bada-bada kambé masam ini. Meuseulaweuet lah keu Rasulullah. Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahil ladzi a'tani hadza ulama thayyibal ardani, qad sada fil mahdi ala ghilmani, u'idhu bil baiti dzil arkani, hatta rahubal lighal bunyani, antal ladzi summita fil Qur'ani. Sidroe lôn kan? Mi nyang meutuwah nyang berbahagia, tameuseulaweuet keu Rasulullah rayeuk that manfaat mi. Rayeuk that manfaat. Nyoe buleuen keulahiran Nabi bukan hanya pada tapeugét peurayaan Meuseu uroe nyoe tapeugét mulod, uroe nyoe tameuseulaweuet, tidak. Kapan saja dan di mana saja keberadaan kita, senantiasa berselawatlah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam saboh hadis neupeugah lé Nabi, apabila geutanyoe manusia tameuseulaweuet keu Nabi 500 goe siuroe. Siuroe 500 goe, Teungku meutuah, tameuseulaweuet keu Nabi, bahwa kehidupan geutanyoe tidak membutuhkan bantuan daripada manusia manapun, melainkan siap Allah sajalah yang menjadi penolong geutanyoe dan membantu geutanyoe. 500 goe, Teungku. Nyan kaifiat seulaweuet luar biasa. Eunteuk tapeugah, mi meutuah. Lôn keuneuk peugah sejarah saboh. Kon lam kitab. Kon lam kitab dan kon bak radio, kon bak TV, Teungku meutuah. Sejarah. Na teuingat droeneuh di Arab, nyoe meuah, nyoe meuah. Di Arab na sidroe, tapi kon daerah Arab-Arab jroh. Na seputaran Jazirah Arab, kon na daerah Arab-Arab nyang teuboh, nyang model meunari-nari hana pakai bajée. Naudzubillah. Nyan hinan mi ayah, terdapat seorang wanita, peue kheun, pekerja seks komersial atau bahasa geutanyoe bintang porno, naudzubillah. Mi, ini kisah nyata. Cukup tari ruman, lagak that-that. Bahkan iji apabila akting dalam perfilman itu mendapat peringkat luar biasa. Lagak that, memang akting carông that jih. Sehingga satu waktu di kenegaraan Arab Saudi, keuneuk peugét kisah sejarah kehidupan salah sidroe sufi wanita yang bernama Rabi'ah Al-Adawiyah. Keuneuk peugét filem, filem Rabi'ah Al-Adawiyah. Maka karena Rabi'ah Al-Adawiyah seorang wanita sufi yang cukup lagak, tari that-that, maka geulakée lah lé tim produser dan sutradara kepada ureuëng inong bunoe, PSK bunoe, untuk membintangi sebagai Rabi'ah Al-Adawiyah. Gobnyan brat geuh, karena filem Islami, ya kan? Karena memang terbentur. Nyan mupok atau berlawanan dengan profesi beliau. Profesi si inong nyan sebagai PSK. Tiba-tiba ada tawaran untuk membintangi satu filem Islam yang memang nanti menjadi bintang Rabi'ah Al-Adawiyah. Maka lé si inong nyoe ikheun, "Meuseu bék lôn hanjeuet." Bék. Rabi'ah tari that ureuëng. Tari Rabi'ah, maka jih cocok ngon droeneuh. Droeneuh nyang cocok jeuet keu bintang nyoe. Gobnyan hana geuteupeue apa tuntutan dari sutradara di saat geutanyoe membintangi akan filem-filem Islam. Ijoklah tawaran dua kali lipat bayaran kepada PSK bunoe. Item, Teungku. Item ibintangi jih sebagai pemeran utama, yaitu sebagai Rabi'ah Al-Adawiyah. Ketika berjalan dua dan tiga episod pertama, dituntut oleh sutradara bahwa anda beu le neumeuseulaweuet keu Rasulullah. Karena pada dasarnya keseharian Rabi'ah Al-Adawiyah itu selalu senantiasa berselawat kepada Rasulullah. Maka gata selaku bintang yang membintangi, yaitu peran Rabi'ah Al-Adawiyah, itu harus berselawat. Watée neuk meuseulaweuet si inong nyoe, ayah, meutot-tot jaroe. Meutot-tot jaroe. Lam filem teungoh syuting. Itanyong lé kameramen, "Pakon meukot-kot jaroe?" Lagée-lagée sang hai teubiet kalimat seulaweuet lam babah lôn. Tapi ini tuntutan kepada anda. Droeneuh ka neuteurimong nyoe payah neujalankan. Nyoe program filem nyoe akan kita tayangkan di bulan suci Ramadan. Nyoe hana treb lé, sibuleuen beuklir filem nyoe. Maka dipaksakan. Ha? Si inong sebagai profesi PSK tersebut, ipeubeuhe droe, jipet mata, imeuseulaweuet keu Nabi. Padahai perannya kan cuman pura-pura. Pura-pura karena lam filem. Imeuseulaweuet keu Rasulullah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Setiap beliau berselawat, hati diguncang rasa ketakutan. Lheueh lagée nyan, syuting ditunda sementara karena ka meudup-dup jantong, ayah. Ka meudup-dup jantong. Neukheun bak produser, "Untuk hari ini kita cukupkan dulu syuting. Kaseb ilée, lôn hana sehat." Woe lah bak teumpat penginapan. Bak malam nyan apa kejadian? Peue kejadian nyang luar biasa? Ho nyang geukalon seolah-olah na cahaya. Geukalon bak bintéh blah déh na cahaya, blah déh na cahaya. Ho nyang geujak mubayang cahaya, Teungku. Kiban beuntuk cahaya? Dak leubeh kureueng, dak leubeh kureueng. Lagée geutanyoe kalon ureuëng teungoh geumeulah. Teungoh geumeulah, deuh cahaya nyan, sehingga ho nyang taeu cahaya nyan teutap iba lam pandangan. Demikianlah. Tapi cahaya yang geukalon oleh si wanita PSK tersebut, itu luar biasa. Sampai teungoh malam ureuëng syik lôn, watée geuneuk éh teuingat geuh. Peue cahaya sabe deuh bak mata lôn? Peue gara-gara lôn bintangi filem Islam? Peue na meuri lôn ulok-ulok? Sebagaimana lôn, profesi lôn sebagai PSK, sekarang saya membintangi filem-filem Islam. Peue na meuhi ulok-ulok lôn? Peue lôn geuneuk azeueb lé Tuhan? Kôb le goe ka trok teungku jak peuingat. Hai nong, ka taubat bak Allah, ka mita profesi keureuja nyang laén, bék lé buet nyan. Jeuet teungku, tapi jih buet droe. Artinya tidak bisa menjadi sebagai hidayah dalam kehidupannya. Terus menerus lagée nyan. Sehingga trok teuk bak masa lagée nyoe, teungoh malam, makin larut malam, nyan makin meunganga lam até. Sehingga geucok teuk tasbeh, geupraktek keudroe geuh nyan. Singoh meunyoe lam syuting lôn geutuntut bertasbih, berarti lôn pura-pura meuseulaweuet mantong. Lôn pura-pura mantong, nyan lam até geuh. Sabab meunyoe brat that geukheun lom meuseulaweuet nyan ngon lisan, takot meugudup lom jantong, maka geupura-pura teuk meuseulaweuet. Lam até seubot seulaweuet, tapi han geukheun ngon lidah. Lam até. Ka lheueh. Olehnya rupanya di luar rumah dituntut kembali oleh sutradara. Di luar rumoh, Rabi'ah Al-Adawiyah sepanjang perjalanan ngon tapak nyan teutap boh musabah ijak. Teutap geumeuseulaweuet. Ka keuh di sinong nyoe, watée teubiet rot luar rumoh meuseulaweuet cit lam até, tapi hana peulahé. Meuseulaweuet. Tiba-tiba deuh teuk hamparan putéh teungku mandum nyoe. Teumakot, histeris, teriak. Jiok-ok ngon gét raya teungku meutuwah, ipike lé awak tim-tim kamera, peue ka pungo. Icok bagah-bagah iba u rumoh sakét teungku meutuwah. Ipeuriksa lé tim medis khusus penyakit jiwa, hana keunong jiwa. Lalu apa? Ipeuriksa lom laén, hana keunong sapeue. Deuh ikalon teungku cahya nyan bak wajah sabe-sabe teungku meutuwah. Ipeugah bak dokto, "Lôn deuh lôn kalon cahya sabe-sabe ho nyang lôn jak lôn." Keuneuk leubuet hana geutu'oh tamsil ata nyan. Geubeudôh dokto geujak bak tabib. Nyoe singkat that ka lôn peugah kisah nyoe teungku. Ha, lôn singkat-singkat mantong. Geujak teuk bak tabib. Ureuëng nyang muphom agama, geujak teuk, geujak peugah, "Droeneuh profesi dasar apa?" "Lôn sebagai PSK." "Sekarang yang Anda bintangi itu sebagai apa?" "Sebagai wanita sufi." "Artinya inilah sebagai pintu hidayah kepadamu, wahai wanita. Segeralah sadar dan bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Inilah pancaran daripada cahaya nur kenabian Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Watée abéh geukheun meunan teungku, sigoe meuseuntak lidah sinong nyoe mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Bertaubat dengan gara-gara pura-pura seulaweuet keu Nabi. Pura-pura seulaweuet keu Nabi, trok hidayah bak Allah. Apalagi yang menyengaja berselawat. Mi, kôb jai hikmah. Kôb jai that-that hikmah meuseulaweuet. Oi, lôn teungku han kupatéh, malam nyoe neutés. Lôn beurani lôn peugah teungku bukan hanya lewat pengajaran saja. Bék neupike enteuk neueu droeneuh. Oh, ata geu lam kitab geupeugah keulayi bak geutanyoe. Sesuatu nyang gohlom lôn amai han lôn tijeuet peugah teungku. Saya belajar daripada kisah Imam Hasan Al-Basri. Imam Hasan Al-Basri juga demikian teungku. Gobnyan sidroe ulama besar. Watée nyan hana ramé lom ureuëng ék khatib Jumat kan lagée uroe nyoe. Uroe nyoe barô na BU iéleumé dijeuet teurukon khutubah, ka iundang ka jeuet keu khatib. Bukan salah, bék salah deuk droeneuh. Bukan salah, kon. Maken ramé teungku maken gét. Le tema penyampaian, meunyoe teungku sot-sot pih hék that bak geuminta bahan. Nyang pih nyoe, cuma Imam Hasan Al-Basri seorang ulama besar. Gobnyan sabe-sabe keunong khatib watée geuék khatib. Lam jamaah Jumat, na sidroe budak. Budak nyang sabe-sabe keunong paleuet bak majikan. Sabe-sabe keunong paleuet. Saboh uroe watée geutamong Imam Hasan Al-Basri, gohlom trok watée Jumat, dihampirilah oleh budak tersebut. Dikheun bak Imam Hasan, "Wahai Syekh, droeneuh neuék khatib uroe nyoe kan?" "Nyoe." "Peue na masalah?" "Syekh, lôn sidroe budak. Lôn budak nyang sabe teusakiti. Lôn sabe geuilanya, geupoh lé majikan lôn." "Teuma kiban?" "Syekh, lôn lakée, lôn mohon bak droeneuh, Syekh. Eunteuk lam khutubah Jumat, neupeugah sigoe keuleubehan ureuëng-ureuëng nyang meumerdekakan akan budak. Bagaimana pahala yang didapatkan oleh mereka? Syekh, neutulông peutrok siat. Mudah-mudahan majikan lôn juga teumasok ahli Jumat bak uroe nyoe dan geudeungoe naseuhat droeneuh, dan mudah-mudahan lôn akan geumeurdekakan. Hai lôn theun lé, Syekh. Tiep malam, tiep beungoh keunong paleuet ikée." Dikheun lé Syekh, "Insya Allah, insya Allah." Seunang that hati budak nyoe. Geuék Imam Hasan Al-Basri lam khutubah, hana geumeuceukeut, pi mubeuôk hana geuceukeut masalah meurdeka budak. Geupeugah bab laén keudroe. Ka abéh geupeugah bab nyan, geubaca rukon khutubah. Lheueh baca rukon khutubah, seumbahyang Jumat, ya woe. Teuduek budak bunoe. "Ya Allah, han geutem peugah ata lôn yue peugah. Sampai até ulama nyan. Ka lheueh kupeugah lôn sabe-sabe keunong paleuet i rumoh. Berarti geubiarkan lôn geupoh lé majikan sabe-sabe." Trok bak Jumat keudua. Lagée sot lom keujadian. Ikheun lé budak nyoe, "Syekh, Jumat baroesa hana neupeugah. Tiga Jumat, lhée goe leumbam bak kôk. Ipoh. Lôn mohon bak droeneuh, Syekh, neupeugah tiga ateueh podium, keuleubehan geutanyoe majikan nyang meumerdekakan budak dét na pahala, neupeugah, Syekh, siat. Nyoe meunyoe hana neupeugah 3 minggu teuk, ikée leumbam blaih noe siblaih teuk." Insya Allah, kheun lé Imam Hasan. Geuék lom khutubah, geupeugah lom syarah-syarah agama, tapi hana geumeuceukeut bab nyan, Teungku meutuah. Geutreun seumbahyang Jumat, ya woe. Iklik budak tersebut, "Ya Allah, biet-biet han geutem peugah, ya Allah. Biet-biet seudeh lôn, ya Allah." Padahai cuman bak gobnyan nyang jeuet geusampaikan karena beliau adalah seorang ulama besar. Apa salahnya beliau sampaikan, bukankah ini adalah satu berita gembira bagi mereka, budak-budak pada umumnya? Trok lom Jumat keulhée, Teungku meutuah. Geujak lom Imam Hasan, geukheun lé budak nyan, "Teungku, eunteuk bék tuwoe neupeugah, Teungku, nyan." Insya Allah, geuék Imam Hasan Al-Basri geumeuceukeut teuk, bagaimana keuleubehan geutanyoe majikan nyang memelihara budak. Bék tapoh-poh budak. Karena tapoh budak nyan teutap desya teuh, apa memang di luar daripada ketentuan yang berlaku. Desya teuh, maka geutanyoe leubeh lagak, leubeh indah, merdekakanlah mereka. Geukheun lé Imam Hasan, geuklik ngon gét raya budak nyoe, mi meutuwah. Watée woe Jumat, geuseutôb Imam Hasan lé budak. Ikheun lé budak, "Wahai Syekh, lôn berterima kasih bak droeneuh. Lôn berterima kasih bak droeneuh. Pakon, Syekh, dua goe Jumat nyang u likot han neupeugah? Pakon ka lhée goe Jumat barô neupeugah?" Ternyata inilah perangai daripada Imam Hasan Al-Basri. Beliau tidak berani menyampaikan sesuatu ajaran ilmu pengetahuan agama Allah, di mana pengetahuan tersebut untuk beliau sendiri belum beliau amalkan. Geuamal keudroe gilée, geupeugah bak budak, "Hai budak, Jumat pertama kon han lôn peugah bak jamaah. Lôn han lôn tijeuet peugah, karena dalam udeb lôn gohlom pernah lôn peumerdeka seorang budak. Maka lôn kubah péng ilée. Dari sigoe Jumat ke Jumat kedua, dari Jumat kedua ke Jumat ketiga, bunoe lôn bloe budak saboh dan lôn merdekakan. Nyan lagée nyan ka lheueh lôn keureuja, maka barô jeuet lôn sampaikan." Demikianlah ummi, geutanyoe pih uroe nyoe nyang ka geujok iéleumé lé Allah Subhanahu wa Taala, bék keu gob saja nyang tateupeue peugah, keudroe teuh taamalkan cit. Nyang meunan harapan keu kamoe nyoe. Maka geutanyoe gurée-gurée nyoe, harapan kamoe nyang ubeuet-ubeuet. Geutanyoe pun bék jago untuk tasampaikan keu gob. Bagaimana neukheun lé Allah dalam Al-Baqarah 44, "Ata'murunan nasa bil birri wa tansauna anfusakum." Nyoe beutingat, Geutanyoe lalée tapakat keu gob bak keubaikan, tapeugah keu gob, "Nyoe bék Teungku, jéh bék, nyoe péng sabé hareuem Teungku, nyoe jéh hanjeuet Teungku." Tapi droe teuh tuwoe keupada keubaikan seundiri, neukheun lé Allah. Bék sampai jeuet lah golongan-golongan nyang demikian, lalée bak tameuyue keu gob. Alangkah indahnya, berbuatlah kepada anda sendiri, lheueh neupeubuet, barô neupeugah. Nyan leubeh indah. Maka Mi, malam nyoe lôn keuneuk pakat Umi lôn supaya gemar berselawat kepada Rasulullah di mana pun kita berada, Umi. Hikmahnya boleh neukalon, Umi. Leubeh-leubeh meunyoe neutem rutinkan selawat nariyah. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina sampai dengan selesai. Kalau tidak bisa teks, tidak bisa hafal, nyan bak Google na. Meunyoe hék neuh that, meunyoe na gurée neujak bak gurée, nanti geupeutarikat lé gurée itu leubeh sempurna. Bék cok tarikat bak Google. Peudumpu-dumpu bak Google, dumpu-dumpu bak Google. Asai na meulaén jipeugah haba lé gob bacut, eu bak Google lé, peubeutôi peue hana. Kan bak kitab eu. Jak bak gurée jak tanyong, "Gurée, neutuléh siat keu lôn salawat nariyah." Baca sebanyak mungkin, Mi meutuwah. Lôn pernah lôn keujadian, Mi meutuwah, saka ka dua uroe hana i rumoh. Nyoe neupatéh atau tidak terserah. Nyoe pat, saya nuraka. Bék lôn lôn peugah haba bangai keunoe keu. Teungoh lôn sumbayang mugreb, Mi meutuwah. Reuncana Mi aneuk miet, uri inong lôn. Lheueh sumbayang keuneuk yue bloe saka. Untuk aneuk miet, teujieb ie malam bék lé tabi susu, tabi ie saka. Ka dua malam ka hana ngon bloe saka. Memang hana péng, Teungku meutuwah. Nyoe kareuna Allah lôn peugah. Lagée nyan lheueh sumbayang, lôn kheun seulaweuet nariyah hana lôn lhée goe. Lhée goe. Teungoh lôn kheun nyan teubayang kareuna jiseubut lé ma aneuk miet, "That teuk ka jieb ie ka hana saka." Saka ikheun lé ma aneuk miet, mubayang lam ulée lôn. Teungoh lôn kheun seulaweuet nariyah. Lôn kheun laju seulaweuet nariyah. Keu lhée goe, Teungku. Keu lhée goe. Kan dua goe barô peunoh. Seulaweuet nyang keu lhée, gohlom beh. "Assalamualaikum," troh ju ureuëng. "Assalamualaikum." Lheueh lôn kheun seulaweuet, "Waalaikumsalam." Teubiet. Rupanya ureuëng jak jok aneuk miet beuet. Na geuba saka 2 kilo. Nyang geujaweueb lé Allah. Nyoe kareuna Allah lôn peugah. Nyan nyang paling singkat. Neubuktikan, tapi jangan semata-mata untuk materi. Dengan karena tulus dan cintanya geutanyoe kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dumpeue jeuet, Mi meutuwah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nyang pih jeuet. Sallallahu ala Muhammad. Nyang pih jeuet. Dumpeue jeuet. Ateueh nama seulaweuet. Ingatlah, banyaklah ingat kepada Rasulullah. Mudah-mudahan singoh di Yaumil Mahsyar trok Rasulullah untuk geujak seutôt geutanyoe, untuk geujak jok syafaat. Mi, uroe nyoe jeuet tapeugah bahwa hana peunteng. Uroe nyoe jeuet tapeugah, alah meuseulaweuet. Bahkan uroe nyoe di Aceh, mantong na ureuëng Aceh sendiri yang membid'ahkan khanduri maulid. Inoe bak geutanyoe hana deuh ureuëng peubid'ah maulud kan? Hana deuh. Ideh bak gob, teungoh tamagun. Teungoh tamagun maulud, ijak ureuëng. Peue nyan? An kamoe peugét khauri piôh keu Nabi kamoe. Peue khauri nyan? Memperingati hari kelahiran Nabi Muhammad. Maulid. Bid'ah. Langsung meukeue-keue ikheun lé gob. Ideh bak gob. Maksud jih di Aceh cit, di daerah gob. Meukeue ikheun bid'ah. Mereka tidak tahu apa fungsinya tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Pat hadis dalil kubjai yang menerangkan. Bahkan di takalon dalam Al-Quran surat Yunus ayat ke-58, kub jelas geupeugah lé Allah, geuyue rayakan, geuyue bergembira dengan adanya atau lahirnya saboh rahmat yang paling agung. Itulah kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi meutuwah, singoh di Yaumil Mahsyar, geutamong tanyoe geutumpôk di blang padang mahsyar mandum, teudong-dong ureuëng. Nyan kon si A, treb that-that. Kok treb geupeudong lé Allah. Nyang hinan barô ureuëng meunyeusal. Geumeukheun-kheun keudroe. Karena umi, nyoe neuingat mandum mi beuh, kiban akai geutanyoe hinoe i donya, nyang keu lagée nyan akai teuh di akhirat tanyoe. Nyan ingat dikeurek. Kiban akai droeneuh hinoe i donya, nyang keu lagée nyan di akhirat. Nyan peugantian nyan teutap lagée nyan. Contoh, antri keunan. Antri-antri minyeuk, na pernah antri droeneuh? Antri minyeuk. Nyan bék lé neuhireuen droeneuh. Nanggroe sagai nanggroe kaya. Minyeuk antri. Gaji kupeugah tiep-tiep thon lahé pancuri di Aceh han patéh droeneuh. Hai nanggroe penghasil minyak di Aceh beuh. Nanggroe penghasil minyak di Aceh. Paleng rayeuk minyeuk di Aceh. Pakon kuota lé jok lé pemerintah uroe nyoe kuota minyeuk untuk Aceh itu semakin kecil? Pakon? Neutanyong siat bak pemerintah Aceh. Tiep-tiep goe teuneujak payah taantri taboh minyeuk. Lam na ka jeuet, lam hana, nanggroe gob hana antri teungku. Pat di Medan taboh minyeuk, hana mitanyong sapeue. I Aceh watèe taneuk boh minyeuk, ka lheueh daftar, Pak. Bak awak laén habéh tanyong, trok bak moto droe. Teungku ka lheueh daftar, peue daftar ma keuh, aboh ju. Daftar nyoe daftar jih ka teucék raya, minyeuk dua neuk le that peugah-peugah, kaboh han. Hanjeuet kamoe boh teungku, kareuna hana neutem daftar. Ka jok keu ma keuh, bèk boh, jak beurangkat. Nyang prinsip lôn peugah. Di Pertamina ada larangan memegang handphone. Peraturan ban nyang heuet awak kah. Na ka pajoh eungkôt masén, ka lagèe eungkôt masén peraturan ka peugah. Hana lé pikeran, hana normal lé. Tapi keu nyan nyang lôn keuneuk peugah, nyang meusinggung sagai beu. Nyang keuneuk peugah masalah antri. Watèe taantri kan cukôp panyang teungku. Lé. Maksud jih teungku, lôn kon mitong bak watèe. Asai neutem duek ikèe sampai beungoh kuteupeu peugah. Nyoe, bèk neupike ndeuek lagèe teungku asai ka geudakwah ka geujeungeuk-jeungeuk jeuem, atawa lôn plôh jeuem pih jeuem, bèk teungieng-ngieng jeuem lé, bèk lé. Idroe kubawa kumeunyoe peugah mitong-mitong dan, sabab kon kuat mita raseuki kujak dakwah, kuat peugah agama. Nyan. Nyang ka jeuet sia-sia geubang tuboh mantong inoe teuh. Watèe antri, kon cukôp panyang nyoe. Panyang taantri. Nyang likot agak gron bacut. Mungken awai na jabatan, dudoe hana piléh lé gob. Kadang, kadang. Gron gobnyan sabab memang beuhe pih beuhe droe geuh. Geujak ju ngon. Bang, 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 kita, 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 kita. Ikheun lé gob, peue droeneuh? Hana turi lôn. Ikheun lé nyoe hana. Hana katuri lôn. Ikheun lé awak supir beuladé ka peugah katuri ju beudé, raya lom tui enteuk nyan. Kuturi, kuturi droeneuh pakon teuma. Meunyoe turi lôn geusé. Kan tapi kan budidayakan antri. Soe nyang awai ureueng nyan lam awai, tanyoe teulak likot. Hanjeuet! Nyan ureueng model lagèe nyan nyang lôn keuneuk peugah i nanggroe akhirat. Karena bunoe pokok geutanyoe adalah kiban keulakuan akai di donya nyang meunan di akhirat teungoh. Nyang model lagèe tanyoe nyan, teungoh di uroe akhirat geuh nyan cit. Ureueng teungoh geuantri keudeh neuraka. Neuraka keudeh. Gobnyan gron nyan teutap geuba nyan. Teutap geuba gron nyan. Hai geuantri geuh treb-treb that. Hai, geuté, geuté, geuté. Keu lewat nyoe, nyoe apa jih lai donya goh hai geuantri minyeuk tam. Oh, nyoe, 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 gobnyan asai ka degé geuh geutanyong bak gob, tapi hana geuturi kèe, hana geuturi kèe, lai hana basa nyan, tapi, tapi nyan. Dia sempat teukheun hana taturi, raya lom musoh. Ikèe uroe nyan lam pasai eungkôt lhèe goe, kupeugah hana kuturi, kadang geutampa kèe. Itanyong lé ureueng kangkot keu meunoe, ka peugah katuri ju keudeh bèk tampa, ka kuturi ju keudeh bang, kuturi ju keudeh. Nyan rupanya lagèe nyoe di akhirat meunan cit eungkong nyoe. Hai nyang keu kiban tapeugah teuma. Bang, kon antri lé bang. Han, hanjeuet antri. Hana katuri lôn ka? Hana katuri. Kon kuturi bang, i donya kon ka kuturi droeneuh. Nyoe ka trok akhirat, tamah kuturi bang, bon jak droe ju lé phon ikeue. Hana geuteupeue nyang pintoe neuraka ubé raya ikeue. Nyan, nyang keujeuet keulakuan i donya bèk sampai muba keudeh nyan, bèk muwaris. Muwaréh keudeh nyoe sampai trok akhirat keudeh. Treb geuadèe geutanyoe mi, treb. Meunyoe 3 minggu ka jeuet lagèe ureueng adèe pliek kan? Asai ka seupôt geuadèe, ka tho geurueng lé bacut. Nyoe hana rueng-rueng. Mai peugah lé gob teungku, blang padang mahsyar, mata uroe sijingkai teuh ulèe. Ék nyoe, nyoe. Nyang keujeuet yakin that teungku neupeugah nyoe, peugah lé neujak, kon masalah jak. Nyang wajéb taimani, karena mata uroe nyan itu sangat ketergantungan dengan amal nyang geutanyoe puwoe keudeh u nanggroe akhirat. Meunyoe gèt amal teuh, ngon gurèe teuh gèt, ngon ulama teuh jroh, nyan singoh soe-soe nyang gèt ngon ulama, singoh geubri teumpat lé Allah. Allah geujok teumpat kepada alim ulama. Itu kalau kalian tidak percaya, tidak masalah. Hana masalah bagi lôn gum dua. Hana neupatéh beutujoh goe neukeudeh. Keuneuk eu singoh lam pueng toh tamong. Oi, lôn kok cinta keu Abu Paya Pasi, umpamanya, kon karena geujak keunoe dak beureukan saat kok saweue Abu Paya Pasi, singoh na geupeugèt ideh di blang padang mahsyar, na base camp. Base camp pos. Pos. Kon pos covid lagèe bak geutanyoe nyan. Nyoe khusus pos ulama. Peugöt pos, nyoe pos Abu di Paya Pasi, nyoe Abu Matang Peureulak, nyoe Abu Tu di Blang Beuladé, nyoe abu-abu nyang laén lah, Abu di Kuta Krueng umpamanya. Soe yang cinta kepada mereka, yang sering mempertahankan kebenaran yang keluar daripada mulut mereka dan ikut menyampaikan pengajaran-pengajaran yang beliau ajarkan, dayah, nyan singoh Teungku meutuwah, hana apa-apa droeneuh teutab neuseutôt pos ulama tersebut Teungku. Nyang hinan keuleubehan. Mai tanyoe i donya pos-pos meunan. Na ureuëng geuteupeue trok Abu. Nyoe uroe nyoe geujak Abu Paya Pasi keunoe bak geutanyoe peletakan batu pertama. Iga nyang teudak geuduek bak keudè nyoe. Pakon teuma na bu biasa nyang jak keunoe. Maksud jih hana seunang até. Na iblih nyan teutap na rata gampông sidroe na nyan. Ngon cawa-cawa ie. Ya, biasa mantong. Kon bèk lé neujak Teungku, sateue na geujak Abu keunoe. Peue meudaleh man? Abu geujak keudroe. Ngon lôn ka hana masalah teupeu. Ilôn pih na keugiatan. Geuhindar sabe bak ulama nyan. Nyang teuh uroe akhirat lagèe nyan cit. Igob ka abéh jak keudeh kan? Ikheun lé awak nyoe. Taseutôt kem Abu Paya Pasi jak. Tanyoe ka ureuëng Aceh Timu nyoe. Abu Paya Pasi meudan tajak. Aceh Utara umpamanya soe ulama tajak. Bak Abi Ja'far, Abi Daud di Lhok Nibong. Jadi seutôt na ureuëng-ureuëng klo bunoe hai jijak meutuah. Nyan teutap meutheun tepak. Nyan teungoh dong-dong. Karena kan dalam riwayat, dalam kitab geupeugah, perjalanan di blang padang mahsyar, 500 thon mendatar, 500 thon mendaki, 500 thon menurun. Nyang perjalanan Teungku meutuah. He! Nyang mupép-pép inoe donya, kana nyang hana meurumpok bantuan nyang tukang teumeunak-teumeunak, nyang teuneuk blang padang mahsyar berarti. Teutap mupép-pép nyan. Bancara lé, trép-trép that gak peudong tanyoe nyoe. Awak laén ka tudu, ka seungab teungoh pike-pike naseb, ya Allah. Trép that mantong, ya Allah. Neulindong kamoe, ya Allah, neukirém ulama keu kamoe, nyang ureuëng-ureuëng teumakot. Nyang peureutém pép-pép bunoe. Peue hana lé geucok-cok tanyoe nyoe. Keu hai gudang trép-trép that lagèe nyoe. Kheun lé Pak Geuchik, "Hai, kah lam gampông jameun peue jabatan tanyoe?" Hana, ureuëng nyan na ipiléh lagèe keupala duson. Kah keupala duson bong. Keuneuk kateupeue jabatan kèe keuchik rayeuk kèe kah. Nyoe blang padang mahsyar hana lagot jabatan tanyoe, ie mina meuseungab. Malèe teuh. Ikah i donya pép-pép, i akhirat pép-pép. Awak lagèe dilèe. Kheun lé Pak Geuchik, beungèh rupanya nyan. Lôn ka na hukôm keu droeneuh. Hai mah hana neukheun keu lôn. Tapi bèk ulok-ulok that lah. Kiban cara lé. Ka gob nam pép-pép. Ka hana meuteujih kong keuneuk peugah kèe hai gudong dek-dek dan. Hai kadang kèe awak lé. Ka gob nam pép-pép. Gob ijak idong gob. Enteuk meunyoe ka geuyue jak lé Allah barô jak. Nyoe hinoe mi meutuwah. Kôb trép ka geupeudong geutanyoe di blang padang mahsyar. Tiba-tiba troklah cahaya mi meutuwah nyang teupancar keudeh u langét. Trok cahaya nyan mi meutuwah, ureuëng mandum spontan di blang padang mahsyar Teungku meutuwah bersenandung meuseulaweuet keu Nabi pat ka trok Rasulullah. Nyang keu bak watèe nyan kafé-kafé mi meutuwah nyang na dalam neuraka, nyan hinan teubingong-bingong watèe kalon. Gawat aneuk muda nyan goe. Neueu. Awak nyoe mandum ijak keunan. Soe aneuk muda nyan? Lam neuraka, lam neuraka Teungku, ci neubayangkan. Nyang peureté-peureté kafé-kafé uroe nyoe nyang mendiskreditkan Islam, nyang jipeuhina agama, nyang jikheun keu ulama, nyan peureté kafé-kafé nyan Teungku meutuwah lam beulangöng, dalam neuraka na beulangöng nyang geugawa lé malaikat. Ijingeuk u luwa. Aneuk muda nyan. Nyan apui nyang teungoh itot kafé nyan mi meutuwah. Nyan apui binéh-binéh nyoe. Deuh ikalon Nabi Muhammad lewat teumakot apui. Teudong apui mandum mi meutuwah. Itanyong lé kafé, "Hayeue goe peumuda nyan soe lé nyan?" Na ureuëng tawök rot sagoe rajih, "Rasulullah Muhammad, Nabi kamoe ya Rasulullah." Nyang mari teupeue lé kafé. Oh, nyan Muhammad nyang jameun talét-lét lé geutanyoe. Hayeue goe meutuwah nyan. Keu teulah ku jameun han ku meuiman di peukat lé Muhammad. Hayeue teutrok i Muhammad nyan jikalon apui-apui seungab hana teuh tanyoe. Dudoe ikheun lé kafé, "Muhammad, bak uroe nyoe kamoe ka meuiman keu droeneuh, hai Muhammad. Kamoe meuiman keu droeneuh dan keu Tuhan nyang droeneuh serukan, Muhammad." Geukheun lé malaikat, "Peue ka peugah ma keuh?" Pam geupeuduek. Geugawa lom lé malaikat. Ijingeuk lom ulée lé kafé nyan ipeugah, "Kamoe ka meupatéh malaikat keu Muhammad, nyoe kon teumpat patéh." Pam geupéh lom. Nyoe keuh nyoe keujadian di blang padang mahsyar, ureuëng syiek meutuwah nyang berbahagia. Lam neuraka juga demikian. Geutanyoe-geutanyoe nyang hana-hana seumbahyang, bék lé lôn tanyong, nyang hana seumbahyang ék tamong syeuruga? Neujaweueb beukompak sigoe, nyoe dakwah aneh-aneh tanyoe, sabab tapiôh beungoh. Meunyoe jeuem pih hana eu lé. Tanyoe nyang hana seumbahyang ék tamong syeuruga? Na neubeuet majelis taklim inoe? Hana. Ureuëng hana geuseumbahyang, hana geupuasa, hana geuboh jakeuet, hana geuék haji, ék tamong syeuruga? Kiban neupeugah han lé, tamong. Ma hana geuseumbahyang Teungku, tamong. Ideungoe lé aneuk miet muda nyang bawa-bawa seumbahyang, nyoe barô paih dakwah keuh. Laén Teungku dakwah hana paih. Dari phon geuék geukheun keu awak kèe, hana seumayang tamong neuraka, hana seumayang tamong neuraka. Aléh gobnyan panitia idéh neuraka hana meuteupeu. Mupép-pép aneuk muda. Maka jih aneuk muda bèk neuwoe ilèe meulayeue. Nyang hana seumayang tamong syeuruga. Man Teungku peue bèk taseumayang. Nyan teuseurah bak droeneuh, nyan hana seumayang ka hana. Tapi singoh droeneuh, hai, geuh haba nyan cit kan? Lam beulangong meulasah nyan tu. Geugawa-gawa, geugawa si kaméng nyan. Geutot ilèe. Tamong syeuruga ngon peue umi? Tamong syeuruga ngon dua aneuk-aneuk gunci. Wasiet daripada Abu di Blang Bladeh, nyoe aneuk gunci nyoe neupeutheun umi, aneuk gunci nyoe na bak geutanyoe ureueng Aceh. Tanyoe bak lahé bak ma teukon ka na aneuk gunci nyoe. Eunteuk geuseubarô sigoe watèe sunat atawa watèe geuneuk peunikah, nyan seubarô geutanyoe sigoe. Maka dalam kajian ilmu tasawuf, bèk taprèh sunat, bèk taprèh meunikah. Wajéb ateueh geutanyoe nyang udép nyoe taseubarô iman di sigoe sapo Teungku meutuwah, yoh mantong udép. Man taseubarô sabé kan jeuet leubeh gèt Teungku meutuwah. Hana tatu'oh lé keuhidupan uroe nyoe, bukan hanya lewat perbuatan, ada yang lewat perkataan, ini menjadi kafir, keluar daripada Islam, na'udzubillah, summa na'udzubillah. Bahaya. Itanyoe dua boh aneuk kunci nyan tapeulara, teuh dua boh aneuk kunci. Yang pertama, syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Nyoe keuh aneuk kunci syeuruga. Apabila lé geutanyoe mantong tapeutheun iman, akidah yang beriktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah, insya Allah tamong syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Man Teungku hana taseumayang, hana taseumayang teuk, teuk. Saboh watèe tatinggai seumayang padub reutôh thon dalam neuraka geutot. Hana tatem peuteubiet jakeuet geutot. Karena memang neraka itu adalah tempat pelebur dosa. Neraka tempat pelebur. Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam. Apabila tawoe bak Allah dalam berlumuran dosa, jai that-that dosa yang menumpuk pada tubuh, maka neukheun lé Allah, fa inna lahu jahannam, tamong lam neuraka jahannam, pat peugleh ilèe. Makanya mi meutuwah, seburuk apapun geutanyoe umat Muhammad, ureueng nyang beriman, sibrok-brok ureueng meuiman, bèk sampai geupeugadée akan iman, bèk neupeugadée mi meutuwah, neupeutheun, walau mati sekalipun taruhannya. Bagaimana pengorbanan, peukheun, Amar, pat perjuangan daripada, peukheun perjuangan di awal Islam, ureueng nyang tamong kepada agama Allah, yang ikut kepada Nabi Muhammad di awal, di pertama, awalan tahun, tahun pertama, nyan mereka adalah pengikut pertama Ammar bin Yasir, bagaimana disiksa bak tapeutheun iman. Makanya neupeutheun mi meutuwah ayah yang berbahagia, iman nyoe neupeutheun ngon iman akan tatamong syeuruga. Bèk teuk umi lôn keuneuk sampaikan, apabila singoh geutanyoe ka geucroh lé Allah lam neuraka, ka geuadok lam neuraka mi meutuwah, ka seb, tiba-tiba geulewat Nabi Muhammad, itanyoe masa siksaan tinggai dua uroe teuk. Dua uroe teuk itanyoe lam neuraka, tiba-tiba geulewat Nabi Muhammad, tahôi lé geutanyoe, "Ya Rasulullah, kamoe nyoe umat droen, ya Rasulullah. Kamoe lam neuraka keunoe neukalon, ya Rasulullah." Allah geupeupadek mi meutuwah, Allah geupeuhijab antara suara jeritan ahli neuraka, geupeuhijab ngon geulinyueng Nabi sehingga Nabi han deuh neudeungoe. Neulewat laju Nabi. Pajan Nabi deuh neudeungoe? Nyang keuh watée kabeh masa siksaan geutanyoe. Tinggai seumbahyang geusiksa, kabeh masa siksaan, Allah Subhanahu wa Taala geupeurintah keupada malaikat Malik Zabaniyah. "Zabaniyah, Malik, turun, treun lam neuraka." Geukheun lé malaikat Malik, "Ya Allah, lôn treun lam neuraka, ya Allah." "Nyoe." "Meubeureukon, ya Allah, neuyue tiek-tiek awak nyoe. Ka lheueh nyoe meuseujid uroe nyoe neuyue treun lôn." "Treun!" Geutreun Malik Zabaniyah. "Peue na hai, ya Allah?" "Takot siat hamba-hamba Lôn dari kalangan umat Muhammad nyang mantong tersisa iman mereka walau ubé lhok keudeh. Ubé lhok peue jeuet, ubé debu nyang paling kecil, na mantong sisa iman mereka, angkatlah, kheun Allah Taala. Nyan gohlom geuteumé sujud Nabi, mi meutuwah. Gohlom geuteumé sujud, awai geupeurintah lé Allah, sayang that Allah keu Rasulullah. Maka watée nyan geupiléh teuk lé malaikat Malik Zabaniyah, geukot saboh, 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 geupeuduek u ateueh neuraka. Teutrok u ateueh neuraka, na nyang kheun meunoe lom. Béreh tanyoe. Peue béreh ka seb angoh teuh? Maka jih kan, iron teuh neuk tulôn. Ka bunoe kan kheun-kheun keu lôn kan? Hana upeue cit. Singoh taeu teuk soe-soe nyang keunong teut meugoe-goe. Geuhôi lé Allah, "Teungku Putéh keunoe." Geutanyong bak malaikat, kiban malaikat. "Ka lheueh teut, ka lheueh, ka itam." Ma awak nyoe ipak putéh-putéh that malaikat gohlom meuteut le ipak mantong. Oh, geusé-geusé droen, duek inan lé, duek inan lé. Nyang gohlom-gohlom, nyang gohlom-gohlom, nyang gohlom-gohlom. Nyang geuhôi mandum, maka nyang putéh-putéh nyoe bahaya mandum nyoe. Mandum agak sapo tengok geucrôh. Nyan, nyan, nyang u ateueh nyoe, na nyang kheun. Béreh that, béreh that, béreh. Peue béreh lé ka, ban le geucrôh nyoe, peue béreh lé? Ka meuseujid ka geupeuteungoh. Asai ka geupeuteungoh mantong ka jeuet lé, masalah hana peutamong lé, hom inan. Kheun lé awak nyoe, bèk kapeugah haba sapeue, takot deuh geudeungoe malaikat, geutrom teuk pasai nan deuh. Nyan kiban cara, hai peue kiban cara, ka geupeuteungoh, ka geupeuteungoh, inoe gidong, gitadong lom. Neukheun lé Allah Subhanahu Wa Taala, "Hai malaikat, tacok awak nyoe mandum taseumanoe lé keudeh lam krueng hayah, krueng keuhidupan. Krueng nyan jak seumanoe keudeh, mangat duroh geuratan-geuratan teungku meutuwah." Nyan neupeugah dek droeneuh, "Berarti teungku droeneuh hana roh geuseumanoe inan sabab droeneuh hana geuratan." Nyoe kira geuratan tanyoe. Geuratan tatrok dudoe. Ka keuh geuseumanoe lé keunan teungku meutuwah. Ka gleh, ka gleh mandum. Hana meuri teungku meutuwah, tapi teutap na geuboh label hinoe. Nyan teutap na geuboh label geutanyoe mantan neuraka. Nyan hana pat geusé teungku. Jadi watée seunang-seunang ka abéh gleh mandum ka geupeuék watée kan. Jadi meusyok-syok geuti ureuëng geutanyoe. Meuawai-awai tamong, meuteumé ka jeuet tamong lam syeuruga kan. Jak aju keu lé awak nyoe, "Hai, gabuk that kah?" Kan geutamong lam syeuruga tanyoe. Ka duek lé inoe. Kon kalon geuyue kiban lé kah. Karat that. Kon meuseujid ngat bagah bacut. Bék ilée. Neukheun lé Allah, "Hai malaikat, tacok awak nyoe sigohlom itamong lam syeuruga, tapeusok ilée pakaian dari pakaian sutra." Sidroe-droe ureuëng, hai malaikat, neupeusok tujoh lapéh sapo. Tujoh lapéh sapo meurumpok ummi, nyan mantan neuraka. Mantan neuraka. Coba bayangkan ureuëng nyang hana teuseuntoh apui neuraka. Bagaimana kemewahan dan keistimewaan yang diberikan Allah merupakan balasannya, yaitu lam syurga Allah tanpa hisab. Bagaimana kepada mereka ahli-ahli jihad fi sabilillah yang berperang untuk mempertahankan agama Allah? Nyan bagi mereka akan dihapus segala dosa, mi meutuwah. Mereka akan berada di bawah payung Hamzah bin Abdul Muttalib. Adapun, peue kheun, ulama itu di bawah payung Muaz bin Jabal. Adapun pemimpin-pemimpin yang adil, mereka ada di bawah payung Umar bin Khattab. Adapun masyarakat geutanyoe di gampông raya berada di bawah payung, nyang keu payung cék-cék nyoe. Tanyoe mandum na payung pemimpin di singoh akan tawoe keudeh ureuëng syiek meutuwah ayah yang berbahagia. Nyan watée nyan geupeusok teuk bajée-bajée sutra tujoh lapéh sapo. Tapi ummi dalam riwayat neupeugah, bajée tujoh lapéh sutra nyang geupeusok merupakan pakaian syurga, itu tidak ada terasa. Hana rasa mi bak tuboh geutanyoe, hana terasa. Seolah-olah geutanyoe lagée hana tasok bajée. Nyang keudum istimewa pakaian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada geutanyoe, walau mantan neraka sekalipun. Lheueh tasok tujoh lapéh sapo, nyan intat lé malaikat bak pintoe syurga. Watée tadong bak pintoe syurga, meujingeuk-jingeuk teungku meutuwah. Teugeukaleuen lam syurga, ikheun bak ngon kèe geujeuet tamong. Pakon? I dalam teungku imum syik tanyoe na i dalam. Ku imum syik meuseujid, imum syik tanyoe na i dalam. Kèe kupike tanyoe phon panyang awai gob. Mangkiban nyang ka tamong ju, hang bujik malèe ku. Pasti geutanyong, pasti geutanyong pakon teulat. Nyang peue tajaweueb teuh? Keu meuseujid, bèk trép that i luwa, bèk takot masalah lom nyoe. Sabab teumpat inoe hana lhèe boh, dua boh. Ata teumpat tanyoe baleue tateungoh ideh ngon teumpat nyoe kan. Meunyoe trép that keunoe, kèe teujalok keu geutrok mathon lé pike. Mangkiban cara, hai hana cara, tatamong. Ka ci jingeuk lé, ka tijeuet kah? Ka tijeuet tamong keunan? Geujingeuk dilée ureuëng. Gobnyan hana masalah sapeue, hantom geuteunak teungku pih. Teungku imum hantom geuteunak gobnyan, ngon peurangkat gét, mandum gét gobnyan. Geutamong ju. Geubri saleuem geutamong ju. Ikheun lé awak nyoe, tatamong ji, ji ka leupah, ka tamong, tatamong ji tiga ramé. Lam tu jih ka ramé-ramé ka hana peue tanyong di ureuëng. Tamong ji, watée trok u dalam, lheueh tabri saleuem, peunghuni syeuruga nyang ka leubeh awai na lam syeuruga, geubri, geuteuôt saleuem, geutanyong bak geutanyoe, "Hai, keujeuet teulat?" Keu awak nyoe ka malée, awak nyoe. Lé nyang peugah, lé nyang deungoe. Keu lé awak nyoe, bék lé tanyong. Awak droe kusalah ék moto. Droe meu-ék moto, ipeuwét, isumpom, oke, di lam apui isumpom. Tapi bék neupeugah-peugah bak awak nyoe, malée. Hana payah tapeugah, Teungku. Droeneuh adak hana neupeugah mantan neuraka, teutap iteupeue lé gob. Mampu ka iteupeue, man? Empat bak talak bibir raya meutuléh. Rupanya geutuléh lé Allah inoe mantan neuraka. Nyan bak watée nyan ureuëng nyang meungadu bak Rasulullah, "Wahai Rasulullah, maksud jih bék beda lah kamoe ngon ureuëng nyoe. Ureuëng nyoe mandum gleh-gleh, kamoe pakon na tanda nyoe malée kamoe, ya Rasulullah." Nyan hinan geumeudoa Nabi geutanyoe geulakée bak Allah, mangat hi saban geutanyoe dalam syurga. Hinoe kheueh menggambarkan kehidupan di dunia ini dalam pandangan Allah itu sama semuanya. Yang membuat perbedaan itulah hati dan amal perbuatan geutanyoe. Ureuëng sie meutuwah ayah yang berbahagia, inilah sebagaimana pesan-pesan yang disampaikan oleh Rasulullah dalam perjalanan dalam kehidupan geutanyoe. Berbanyaklah untuk mengingat Allah dan berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi lôn keuneuk peugah bacut, mantong deungoe kan? Alhamdulillah. Rasulullah neuajarkan bak para sahabat, neutanyong lé Rasulullah, "Wahai para sahabat lôn, soe di antara gata nyang tatem beuseudeukah?" Nyoe geutanyoe nyoe ka na tameuseudekah, neukalon hikmah. Neutanyong lé Rasulullah, "Soe nyang tem meuseudeukah di antara gata, di mana seudeukah nyan adalah untuk keperluan agama, untuk kepentingan agama. Itanyoe untuk berperang, makanan yang tersedia, stok itu semakin menipis, semakin sedikit. Makanya kita banyak memerlukan bantuan. Siapa di antara kalian yang mau bersedekah?" Neujaweueb lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, saya." "Seberapa banyak yang akan engkau sedekahkan, wahai Abu Bakar?" "Seluruhnya, ya Rasulullah." "Bandum?" "Nyo. Bandum harta lôn akan lôn sedekahkan untuk agama Allah." Neutanyong lé Rasulullah, "Wahai Abu Bakar, apabila bandum harta droeneuh neupeuduek bak jalan agama, lalu apa yang akan engkau sisakan? Apa yang akan engkau, peue kheun, simpan untuk anak dan istrimu?" Apa jawab Abu Bakar? "Ya Rasulullah, keu peurumoh dan aneuëk lôn, lôn keubah Allah dan Rasul-Nya." Luar biasa iman Abu Bakar. Itu yang pertama. Neutanyong lé Rasulullah, "Gata Umar?" "Lôn, ya Rasulullah, lôn seudeukahkan harta siteungoh keu agama Allah." "Gata Utsman?" "Lôn, ya Rasulullah, sepertiga daripada harta lôn." Ka jok mandum. Tapi trok bak Saidina Ali hana geutanyong lé Rasulullah. Dapat Rasulullah neuteupeue bagaimana kehidupan dan apa yang tersedia di rumahnya Saidina Ali, sehingga hana geutanyong lé Rasulullah. Hana geutanyong, mi meutuwah. Tapi Saidina Ali merasa tidak nyaman. Maksud jih meunoe, "Ureuëng nyoe na geumeuseudeukah bak jalan Allah, tapi lôn hana." Neubeudôh laju Saidina Ali, neulakée idin bak Rasulullah, neuwoe, mi meutuwah. Nyan bak geuwoe nyan, teuka geujak nyan cit meupikeran Saidina Ali, "Ya Allah, mudah-mudahan na lah makanan beuôk mantong i rumoh lôn, nyang jeuet lôn seudeukahkan. Saya tidak ingin kalah dalam hal bersedekah untuk agama Droeneuh, ya Allah." Kok tajam, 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 laju-laju. Trok ukeue rumoh. "Assalamualaikum, Fatimah. Fatimah." Deungon gabuek keudeh teukalon suara suami geutok-tok pintoe, geuteubiet Fatimah, geubuka pintoe, mi. "Hai suami lôn, pakon wajah meunoe?" "Meunoe, hai Fatimah, lôn peugah bak droeneuh, kamoe teungoh duek ngon ayah droeneuh deungon Rasulullah, tiba-tiba geutanyong siapa yang mau bersedekah di jalan Allah. Ingatlah Fatimah, Abu Bakar menyedekahkan seluruh hartanya ke agama Allah. Adapun Umar bin Khattab, nyan siteungoh harta geuh bak jalan Allah. Utsman, sepertiga hartanya ke agama Allah. Tapi ayah gata hana geutanyong bak lôn, Fatimah. Lôn meurasa lôn bék kalah deungon sahabat-sahabat nyang laén. Mereka ada yang disedekahkan. bersedekah, mestinya saya pun tidak akan ketinggalan dalam hal bersedekah. Fatimah, taseutôt peue nyang jeuet tameuseudeukah bak jalan Allah." Neukheun lé Fatimah, "Wahai suami lôn, hana sapeue na lé rumoh. Taci eu ilée, hana le na meudua aneuk." Geulimeuh teuk bak dapu lé Fatimah, meurumpok mi meutuwah ayah nyang berbahagia, plôk susu na muphom mi. Bak droeneuh tanyoe. Plôk susu na muphom. Plôk susu biasa geutanyoe kan tapeugét keu mok breuh, keu mok breuh. Geurumpok plôk susu nyan, na breuh nyoe surah geutanyoe, idéh gandom. Na breuh dubnoe mi meutuwah, kon siteungoh, dubnoe teuk tinggai. Neucok lé Fatimah, neukheun, "Suami lôn, nyoe nyang na dubnoe, teujeuet nyoe." "Alhamdulillah ya Allah, nyoe dubnoe pih ka luar biasa." Intinya apa? Lam pandangan Allah hana geukalon besar atau kecilnya, banyak atau sedikitnya, yang penting ada rasa keikhlasan dalam bersedekah. Neucok lé Saidina Ali, segera beumerapat keudéh bak majlis Rasulullah. Troh keudéh deungon girang, Saidina Ali neubi saleuem, "Salamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam. Ali, peue nyan?" "Ya Rasulullah, nyoe pat seudeukah lôn keu agama Allah." "Peue nyan, Ali?" "Nyoe adalah breuh dua neuk, nyoe adalah sisa ipajoh lé cucoe droeneuh Hasan dan Husein, ya Rasulullah." Watée geucok, neucok lé Rasulullah neukalon breuh dua neuk, teuingat geuh euncit, sisa ipajoh lé cucoe lôn Hasan ngon Husein, seudeh mubrok rot ie mata Rasulullah. Demikianlah pengorbanan para sahabat untuk agama Allah. Mi, Rasulullah adalah Allah yang mengatakan, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Contoh tauladan itu pada Rasulullah. Neukalon. Rasulullah watée neuajak orang bersedekah, kon geuyue gob mantong. Rasulullah hana geujak peugah, "Teungku neumeuseudeukah, Teungku. Teungku." Bak geutanyoe kon model meunan. Teungku meuseudeukah, lôn, Teungku meuseudeukah, lôn meuseudeukah. Nyang yue nyan hana tom jok meusigoe pian. Yue tapi. Termasuk malam nyoe, pendakwah malam nyoe, yue jok seudeukah bunoe. Pendakwah na jok seudeukah malam nyoe? Pendakwah na jok seudeukah? Salah droe awak minta seudeukah, pakon na jak keunoe. Peue meudalée keu lôn? Nyan, geutanyoe seb bukti dia peugah haba. Rasulullah demikian, kon geujak peugah-peugah mantong. Karena Rasulullah bukan hanya penyampaian dari gerak tubuh beliau. Inilah yang dijadikan sebagai contoh, bukan hanya penyampaian, tapi kelakuan beliau pun menjadi contoh tauladan bagi geutanyoe umat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Toh contoh yang paling deuh, Teungku, yang deuh that-that. Suatu hari, Rasulullah teungoh neuduek ngon Aisyah. Neuduek ngon Aisyah watée nyan Khadijah ka neuwoe bak Allah. Maka Rasulullah watée nyan ka ngon Aisyah. Teungoh neuduek, tiba-tiba i luwa na ureuëng bi saleuem. "Assalamualaikum." Karena Fatimah mondar-mandir, Rasulullah teungoh neuduek siat istirahat. Neuwét laju Aisyah, neubuka laju pintoe. Watée neubuka pintoe lé Aisyah, neukalon na ureuëng tuha mi meutuwah. Ureuëng tuha ka geuduek jaroe meunoe, nyang meunoe bak pintoe. Neukheun lé Aisyah, "Pak, Pak, peue na?" "Bu, neubi seudeukah bacut keu lôn. Ka lhée uroe hana lôn pajoh makanan." Nyan weueh Aisyah mi meutuwah. Nyang tanyoe beusadar beu, watée trok ureuëng minta seudeukah, kadang na aneuëk dayah geujak minta bantuan beu, peue geujak lakée breueh, lakée padé, lakée seudeukah. Bék jiôh kon dayah woe aneuëk gob. Nyoe tanyoe peugöt di Aceh luar biasa. Taeu blah deh ka meulayi, phon di luwa taduek-duek keudroe, bak taeu deh ka meulayi na aneuëk miet dayah jak coe, jak minta seudeukah lom. Kunci pintoe-pintoe lom. Tatrok ikeue rumoh nyoe, "Assalamualaikum." Culok jaroe. Hana ureuëng. Nyoe lhée leumo ho. Nyan bak seudeukah keuringat. Oh, hana tapeubi, nunggu dan neukheun bi breueh keu ureuëng nyan, nyang meukeudroe tan breueh. Ie putéh tan di rumoh. Ini yang diajarkan oleh Rasulullah, muliakanlah tamu walau dengan segelas air putih. Maknanya, hanjeuet tabi peulaén, takheun. Teungku, neupiôh lé. Piôh lé. Keubeutulan nyoe ban lheueh magun kan. Laén pih hana Teungku meutuwah. Neupajoh khanduri, droeneuh kan wot-wot bunoe neujak minta raseuki kan. Neujak minta seudeukah untuk dayah, untuk agama Allah, kan. Neupajoh khanduri lé dua neuk. Nanti hana payah lé neupajoh bu bak jalan. Kan jeuet. Apa salahnya segenggam nasi, sekira-kira lah gadôh deuk aneuk miet-aneuk miet dayah tabi bu nyan. Dek na pahala, tapi hana teuingat keunan. Bahkan geutanyoe ka hana tabi kheun lom. Peue seudeukah si Aat? Si Aat peugét dayah hana lé-lé macam tu. Ka hana tapi keuketan ni deh. Mupép-pép. Tapi Aisyah sedih. Neugisa Aisyah neujak peugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, na ureuëng tuha ipak i luwa, ya Rasulullah, ka geutheun jaroe lakée sumbangan. Neupeugah, ya Rasulullah, ka lhée uroe hana neupajoh makanan, weueh Rasulullah mi." Teuklik Rasulullah, "Aisyah, jangan biarkan pengemis itu pulang dengan tangan kosong." Neukheun lé Aisyah, "Ya Rasulullah, lalu apa yang akan kita berikan? I rumoh sapeue tan, ya Rasulullah?" "Na, na," kata Rasulullah. "Tapi bak dapu tan hana lé sapeue na, ya Rasulullah." "Na." Neuiem laju Aisyah hana geudawa lé. Siat neubeudôh Rasulullah, neukalon bak bintéh, Teungku. Na labang meulhat bajée Nabi, Teungku meutuah. Bajée. Neu, bék sampai woe ngon jaroe soh. Hana breueh, hana péng sapeue tan, na bajée. Neukheun lé Rasulullah, "Aisyah, berikanlah sebagai sedekah daripada kita." Bajée nyoe neuseudeukah. Geukalon Aisyah ateueh wajah Rasulullah. "Aisyah, yakinlah, ini semua ketentuan daripada Allah." Neucok lé Aisyah. "Pak, empat." Neujok lé Rasulullah, seudeukah geuh nyan empat. Ikalon lé ureuëng mita seudeukah. "Bajée Rasulullah nyoe, nyoe." "Nyoe, Pak." "Peue, Pak?" "Hana tueng." "Ka lôn tueng, lôn tueng. Terima kasih, Bu. Terima kasih, terima kasih." Beureutoh iplueng ureuëng mita seudeukah. Nyan bajée Rasulullah. Ho geujak? Keudeh u pasar Madinah. Udeh u pasar Madinah geujak cén-cén gobnyan bajée Rasulullah bak jaroe. Geupeugah ju pengumuman. "Pengumuman, ayyuhan nas. Nyoe gata-gata soe nyang peureulée bajée baginda Rasulullah. Bajée nyang mulia nyoe akan lôn peubloe." Meutamon tu ureuëng mandum. Rupanya meunyoe ureuëng utak péng dan ureuëng kapeue tapi teutap jeuet keu péng. Memang ulée péng nyan. Hana peureulée laén nyan, teutap beujeuet keu péng. Nyan hana lé lôn peupanyang keudeh, Teungku, teulat that meupép-pép droe-droe nyan deuh. Pane Teungku lé diundang, Teungku nyang ka teumé mat mic hana geuteupeue treun-treun. Peue hana geuteupeue nyoe ka Julai, kée ka teungeut, meulakoe ka bunoe ka SMS, neupéh HP-HP ju keudeh. Hana SMS-SMS meulayeue. Ilôn jeuem-jeuem ka kusut. Óh lheueh nyan mi meutuah ayah nyang berbahagia, geuplueng u pasar Madinah geupeugah pengumuman, meumeutamon tu ureuëng. Ureuëng geutanyong-tanyong, "Padum, padum?" "Soe nyang bloe dengan harga paling tinggi, maka kepada dialah akan kuserahkan baju kemuliaan ini." Watée nyan na roh budak sidroe, budak inonton lé budak nyan. Bajée Rasulullah. Bajée Rasulullah nyan keu majikan lôn, keu majikan lôn tapeutaba sang geubloe. Sabab majikan lôn malam geumeuseulaweuet keu Rasulullah, suboh geumeuseulaweuet keu Rasulullah, padahai mata buta. Majikan daripada budak tersebut mata buta, tapi ureuëng kok kaya. Tiep malam geumeuseulaweuet keu Rasulullah. Lam até budak, "Nyoe kupeutaba keu majikan lôn pasti geubloe, sabab nyan cinta that keu Rasulullah." Geuwoe ju budak nyan. "Tuan, tuan." "Jeuet, jeuet, jeuet, peue teuma na, peue teuma?" "Meunoe, tuan. Di pasar Madinah itu ada seorang pengemis yang ingin menjual baju mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Neukheun lé majikan nyang kaya dan buta. "Peue beutôi tapeugah nyan?" "Beutôi, tuan. Lôn teuingat lôn keu droeneuh, sabab droeneuh tiep-tiep malam neumeuseulaweuet keu Rasulullah. Lôn tanyong ilée bak droeneuh bék sampai bloe lé gob." "Hai budak, lôn peugah bak gata uroe nyoe, tagisa beutajam bak pasar Madinah, ajaklah si pengemis itu serta baju mulia Rasulullah kapuwoe keunoe. Keuneuk bloe lé lôn barang kadum yuem kubloe. Dan lôn peugah bak gata, hai budak, apabila berhasil tapuwoe ureuëng tuha nyan dan bajée Rasulullah keunoe, gata akan lôn peubebas daripada perbudakan menjadi manusia yang merdeka pada hari ini juga." Kôb seunang. Budak dai deungoe nyan seunang that, igisa ju keudeh, nyang meurumpok, "Pak, hai Pak, nyang ka na awak lakée bloe padum?" "Hai, nyang ka na berarti tawaran tertinggi tanyoe 12 juta setengah." "12 juta setengah, Pak?" "Pak, meunyoe patéh lôn bék neupeubloe lé inoe." "Maho cit?" "Tawoe keudeh bak lôn, Pak. Ideh na majikan lôn, majikan lôn kan kok galak keu bajée nyoe. Oh, leubeh bak nyan geubloe." Nyan geucakong ngon abéh bu, tapi gobnyan pih na laba deuh kan? Pasti na laba lah hai budak nyoe. "Mak, nyoe, nyoe. Ya tawoe tajan lôn ju keudeh, ya. Ideh rumoh ka geupreh droeneuh." Imat bak jaroe ureuëng tuha nyan jiba plueng ju. Troh rumoh, ikheun lé budak. "Tuan, nyoe pat di hadapan droeneuh, lôn beserta pengemis yang ingin menjual baju kemuliaannya Rasulullah ka na di hadapan droeneuh." "Boh berhasil tapuwoe keunoe nyoe?" "Nyoe, Tuan." "Alhamdulillah. Ci lôn sentuh sigoe, lôn turi bajée Rasulullah. Walau mata geubuta, geusentuh bajée Rasulullah. Ija leumbut that-that, mi meutuah. Itu yang pertama. Leumbut that ija. Yang kedua, neucom beu jaroe nyang cit geumat bajée Nabi, geucom jaroe. Bée cit bée keumuliaan, karena ru'uh Nabi nyan leubeh bak minyeuk wangi, mi meutuah, nyan ban keumuliaan neujok lé Allah. Itu yang kedua. Yang ketiga, watée geugusuk bajée nyan keunong deungon tampalan. Artinya meutempe bajée Rasulullah, meutamah yakin bahwa nyoe nyoe bajée Rasulullah. Neukheun lé tuan bunoe, "Pak, lôn han deuh lôn kalon, tapi lôn yakin ini benar bajunya Rasulullah. Padum nyang kana ureuëng lakée, Pak?" "Hai, nyang kana ilakée pasai nyoe 12 juta setengah, Pak." "15 juta ju lôn bloe, jeuet." "Hai, peue han jeuet daripada tan tapue nyoe? Hah? Peue na taboh bangkai na?" Geukheun ju, "Jeuet, Pak, jeuet, jeuet." "Budak, tacok péng siat, takira 15 juta, tabayeue bak bapak nyoe siat." "Gét, Tuan." Cok ju péng 15 juta. Geujok. Watée geucok lé bapak nyan péng, bajée ka geujok bak budak. Di bapak tuha nyan, peungemis nyan, lé geucok péng meugeungieng di ateueh bajée Rasulullah. Itanyong lé budak, "Peue teuma neungieng droeneuh?" "Kon sang kée teulah kusang kupeubloe." "Oh, han jeuet teulah. Meunyoe droen teulah neupeubloe, kée teulah hana jadi, kée meurdehka, beurangkat." "Kon berarti droeneuh bunoe na peureulée droe?" "Ya iyalah, mandum ureuëng na peureulée droe, man pane mumang. Droeneuh ka lheueh cok péng, beurangkat ju. Takot teuh meubalek pikeran neuh. Ban balek pikeran neuh lakée pulang péng, lakée pulang bajée, kée-kée mantong sangat inoe, ya woe ju." Ya woe ureuëng nyan, geukheun lé budak nyan, "Tuan, bunoe droen na janji ngon lôn, Tuan. Bajée Rasulullah nyang pat kana bak jaroe lôn. Tuan, tunaikan dulu janjimu, ambillah baju kemuliaannya Rasulullah." Neukheun lé tuan, "Hai budak, sah uroe nyoe deungon lafai bismillahirrahmanirrahim, gata lôn peubebas dari perbudakan dan sah mulai uroe nyoe gata jeuet keu manusia nyang merdeka." "Alhamdulillah, Tuan, leubeh kureueng terima kasih banyak, Tuan, nampak bajée Rasulullah." Nyan han gadang lé budak nyan, putéh tepak, masab geuplueng. Ka gadôh geuplueng keu awak. Tinggailah tuan ngon bajée Rasulullah, neukalon keumuliaan, mi meutuah. Neumat bajée nyan, neucom. Sira neucom nyan, neulantunkan selawat kepada Rasulullah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Dengan air mata yang bercucuran, Ummi, neucok bajée Rasulullah, neusampôh ie mata nyan, seketika satu keajaiban diberikan oleh Allah. Geubuka mata, mi meutuah, gadôh peunyakét buta, deuh neukalon seolah Allah mengembalikan penglihatan bagi tuan yang buta mata bunoe, mi meutuah. Inilah kemuliaan daripada bajénya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berikutnya, beliau berjanji, "Ya Allah, dengan kemuliaan bajée kekasih droen, ya Allah, ka neupeubalek lom, ya Allah, penglihatan lôn. Lôn bersyukur dan berterima kasih bak droen, ya Allah. Lôn berjanji, bak uroe nyoe laju, bajée nyoe akan lôn puwoe gisa bak po bajée." Geusok kawöh keunoe, keunoe, keunoe. Óh lheueh nyan, mi nyang meutuah, ayah yang berbahagia, trok keudeh bak rumoh Rasulullah. Nyoe singkat kisah. Trok keudeh, lheueh neubi saleuem, neutamong. Ayah, bak neutamong majikan bunoe. Neucerita bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, meunoe keujadian, meunoe keujadian." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mi nyang meutuah, watée neudeungoe kisah nyan, tersenyum lebar, senang, bersyukur kepada Allah. Geujok pulanglah bajée Nabi bak droeneuh Rasulullah. Óh lheueh nyan, majikan bunoe lakée idin. Neukheun lé Rasulullah, "Fatimah, takalon bajée nyoe ka iwoe bak thot, lôn lhat bak thot," geukheun lé Nabi. Ci takalon Fatimah, Aisyah, bak Aisyah, maaf. Aisyah, phon bajée nyoe hinoe iduek. Neukalon cara keureuja Allah, mudah bagi Allah. Cuma dengan perantara pengemis bunoe, tatem jok bajée nyoe, dengan berkah dan kemuliaan bajée, pertama berpindah kepada tangan pengemis. Allah memberikan kekayaan kepada pengemis lewat berkahnya bajée. Bajée nyoe berpindah lom kepada tangan budak. Allah memberikan kemerdekaan, memerdekakan budak dari perbudakan tuan dan majikannya. Óh lheueh nyan bajée nyoe berpindah lom kepada majikannya. Allah mengembalikan penglihatannya mantong ngon perantara bajée. Demikianlah ketentuan Allah, pada akhirnya bajée nyoe pun kembali lom bak geutanyoe. Ini hanya cuma kerja Allah, keuneuk peunyata nyoe cara, nyoe meunoe, nyoe meunoe, sehingga nyoe iwoe balek bak sot. Apa tandanya? Mi nyang meutuwah, itanyoe na harta i rumoh, itanyoe na bajée i rumoh, tanyoe keubeutulan ureuëng nyang na raseuki, leubeh raseuki geubri lé Allah. Jeuet tabloe bajée lam sibuleuen dua boh. Bajée gamis harganya 350, 300 ribée, 250 ribée. Tabloe lhée-lhée boh lam sibuleuen tatumpok lam mari. Padahai ban mantong tabloe bajée umi, mantong barô sigoe pakèk tatumpok. Apa salahnya bajée nyoe tajok keu syara teuh? Na syara teuh nyang hidupnya di bawah garis kemiskinan. Apa salahnya hari ini bentuk kepedulian kita yang mana kehidupan kita berada di atas? Apa salahnya kita lihat saudara kita yang di bawah? Inilah isyarah yang diberikan Rasulullah. Ada harta yang tidak bisa engkau pakai. Mudah-mudahan ada manfaat bagi mereka yang lainnya. Demikian harta-harta yang lain. Jangan sampai tatumpok harta mi meutuwah, tiba-tiba tawoe bak Allah, harta geutanyoe hana rôh bak jalan Allah, hana rôh dalam bersedekah bak jalan Allah, maka harta nyoe bukan membawa manfaat di alam barzakh, tetapi akan membawa malapetaka bagi si yang punya harta. Nauzubillah. Mudah-mudahan banmandum nyoe terlepas dalam kehidupan geutanyoe di dunia menuju kepada alam barzakh dan nantinya di uroe bangkit. Mudah-mudahan tidaklah banyak persoalan yang ditanyakan kepada geutanyoe, karena geutanyoe tidak termasuk orang-orang yang cinta kepada dunia. Mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, di akhir pertemuan geutanyoe bak malam nyoe, mudah-mudahan apa yang ka lheueh lôn tuan sampaikan bu menjadi sebagai peukheun rujukan atau ingatan atau perbendaharaan geutanyoe. Marilah geutanyoe resapi bersama umi meutuwah, kiranya ada manfaat maka tacok, meunyoe hana manfaat ka keuh takubah sama-sama mi. Óh lheueh nyan bék putôh-putôh tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, tiep malam tiep lheueh seumbahyang neuleueng jaroe tameudoa tameulakée bak Allah. Doa nyang tameudoa mi bék panyang-panyang that, bék sampai bosan awak likot. Meunan cit tanyoe nyang jeuet keu teungku imum, bék meudoa lheueh seumbahyang mugreb, trok bak doa peutreun aneuk miet na hinan, bangai gob likot. Doa hana peureulée panyang-panyang that, nyang penting dumpeue ka na, jih doa lagée ulama meudoa mantong teungku. Lagée ulama meudoa neudoa tujoh boh Rabbana. Tujoh boh Rabbana dumpeue ka na hinan, doa hana panyang. Neudoa tujoh boh Rabbana na tam neudeungoe. Contoh, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil mauti wan najati minan nari wal afwi 'indal hisab. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin was syuhada'i was salihin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Tameuseulaweuet mi di akhir perjumpaan geutanyoe meungon geubri rahmat oleh Allah. Sallallahu wa sallama ala nabi. Sayyidina Muhammadin wa alihi. Allah sallallahu wa sallama ala nabi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih ulôn ucapkan kepada hadirin Medan Ayah gurée-gurée bandum nyang ka troh neulangkah, nyang hadir untuk neudeungoe dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan di dalam penyampaian Allah berikan manfaat, hikmah dan hidayah kepada geutanyoe pendengar. Dalam penyampaian ketika terdapat kejanggalan, kekurangan atau gasa narit ulôn tuan dalam penyampaian, kepada mandum hadirin Medan Ayah lôn tuan lakée meu'ah, beuré that-that meu'ah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.